Wa kyumwa wa matukũ 25 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvithũkĩwa kanisanĩ Othaya, Kalonzo ayumanie ĩvithũkĩa yĩĩ. Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM kũweta silikalĩ nĩyĩemetwe kwĩanĩsya agenda 10, mayathana kũendeea kũmĩkosoa. Silikalĩ na ngalĩko ya ũlei kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma ũndũ wa kwosa ũsumbĩ 2027 nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na Kindiki kũthingĩlĩĩla amanyĩw'a ma grade 10 mathi sukulu me na fees na mate naw'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ta ve mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa ĩendee na kũthaũkwa? Nũkwona ta ve mũanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa ĩendee na kũthaũkwa? Ũitũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915 kana kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩa twĩsisya maũsũngĩo maku. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP kwĩ ũmũnthĩ nĩwavithũkĩwa kanisanĩ wa Witima ACK kũya Othaya, vala nzeve ya kwĩtĩkya methoi yaikw'a kanisanĩ mailasimĩka kũsembea wĩvitho. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ayumanĩa vanene ĩvithũkĩa yĩu, eweta kana President William Ruto kethĩwa ve kĩndũ kĩkakĩtĩkĩa Gachagua, nĩwe ũkethĩwa na ũsũngĩo. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Maũndũ ma ũthaithi kanisanĩ ũyũ mendee o nesa na ithi kũkwatwa nĩ kĩũyũ ĩtina wa nduuthĩ kũkũsĩwa nza wa kanisa ũyũ, vala nguthu ya ene nthĩ meoneka kwa vasa manengetwe ũsesei nĩ maovisa ma volisi, ene nthĩ ala meyovete na mĩio ya kaũ yĩvo mĩkelo. Anarusha mawe. Hawa warusha mawe tukienda, polisi wanawaita. Huoni nyuma, angalia. Wacha hizo kaka. Wacha. Aya na ala mesĩ kwata maovisa ma volisi mate na ngũa sya volisi maitwĩkya isasi vamwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũla kwĩ athaithi aya. Nĩ kĩko kĩla kyeekĩe wĩa mwingĩ kwĩ athaithi kana ene nthĩ kanisanĩ ũyũ, maũndũ moo ma ũthaithi mayũngama na kũtambaĩka, na nzĩa ya kwambĩa ũmantha nzĩa sya kwovosya mathayũ moo kumana na nduuthĩ kana kaũ ũla wamatonyelela maendee na ũthaithi woo. Hiyo ni risasi direct. Kĩko kĩĩ kĩte kya mbee kumĩla ndongoi ĩno ya kyama kya DCP nĩkyaumanĩwa na atongoi kĩvathũkany'o kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation amongst a community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah head of state. Kalonzo weta kana ũũ nĩ wonany'o mũthũku wa mwolooto wa siasa sya Kenya, aikũlya ene nthĩ kũleana na maũndũ ta aya na kũlikĩlwa kwa makanisa kana kũetwa kwa maũndũ mataĩlĩte kũla kwĩ ene nthĩ nzikayonĩ sya kĩũteti. Bwana Kanja, ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema maisha ya Riggy G yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely, squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto, who is a member of this church. Nake Rigathi Gachagua aineena ĩtina wa kĩko kĩĩ e mũsyĩ kwake nĩwaumanie kĩko kĩĩ kyatwaĩwe kanisanĩ. Aiweta kana silikalĩ ndĩna tei na mwene nthĩ na ĩendee na ũthata o ĩla yĩendee na ũvĩtĩsya mwene na kũthũkũma na nzĩa syĩ na maũthũku maingĩ. A gang of 15 police officers, rogue police officers, under the command of two bodyguards belonging to that guard, Betty Maina, the women rep for Murang'a, Peter Wainaina Kavuga, telephone number 0723 506 647, and another bodyguard of Betty Maina, John Maina, AKA Birash, telephone number 0712 791 609, and another goon from Murang'a, Ambrose Manyeki Njeri, telephone number 0710 788 577, converged at the Kamunyaka home of Eric Wamumbi, the Member of Parliament for Mathira, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Witima with the AK-47 rifles and tear gas canisters and descended on the church. They injured women and children and hurt many people. The police torched one of my vehicles, KDK 002, a Toyota Land Cruiser. They deflated tires of all the people who were in church and caused untold damage to vehicles. We are indeed not surprised that William Ruto has turned against the Church of Christ and he has turned against women and children. This is part of his political DNA. It is in public knowledge that William Ruto organized an attack on women and children in Kiambaa Church in 2008, the first 2 days. On 2nd January 2008, children and women were burnt alive in church. It is William Ruto who organized that attack. Ĩweta kana silikalĩ yĩna woo kumana na mbũmbano sya kĩloto aisye mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩko ya Kĩĩmanĩ, na we ndesa ũsyoka na ĩtina nũkũenda na ũsukumĩa kũvĩndũa kwa ũtongoi va Kenya. Tina, and they wanted to make sure that I don't do meetings in Othaya and Kieni. I want to say that I am undeterred, I'm unbowed, I'm not intimidated. We shall continue with the journey to liberate this country. We shall continue. And I want to ask our supporters to be steadfast. Our young people to continue protecting our meetings against goons. But now they have changed gear. Instead of using goons, because they realize from Gatundu, the people have said no to goonism and they will deal with the goons. Now they are using the police to attack the people of Kenya. Tongoi TV, nyie nĩ Toboni Mutisya. Ĩtina wa kĩko kĩmwe vala maovisa ma volisi mekya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kanisanĩ wa Waitima ACK kũya Nyeri ĩvindanĩ ya ũthaithi, ũla wĩvikĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, yu Bishop wa kanisa wa Family Church International Kariobangi Masaku, Reverend Daniel Kyalo Kaveva, nĩwakosoa vanene kĩko kĩu, aiweta kana kanisa nĩwaĩlĩte nĩ kũnewa ndaĩa. Kavindanĩ kau, nake Archbishop wa kanisa wa ABC Africa ya umĩlonĩ wa sua yĩthĩo katĩ na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwathingĩlĩla vata wa kũndũ kwa kũthaithĩwa kũnewa ndaĩa, ayumanĩa vanene kĩko kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Ndongoi sya makanisa, evo Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩtheo, katĩ, o ũndũ ũmwe na Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩmaelesye kana kĩko kĩu kya ũmũnthĩ kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ ũmwe kũya Nyeri kyaĩlĩte na kũndũ kwa ũthaithĩa nĩkwaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Mayenda ala matwaĩĩsye syĩko ta isu mosewe matambya momũ ma kĩmĩao. Ni mabaya yale ambayo tunayashuhudia, kwa sababu sisi kama taifa tuko na demokrasia, demokrasia ya expression, association, speech. Na hivyo basi, hata kama ni association, hata kama mwanasiasa anajihusisha na upande gani, anastahili kuwa analindwa na katiba, na katiba yetu ambao ndio Wakenya wameichukua kwa dhati kutekeleza hiyo demokrasia. Lakini kile tunachoshuhudia ni wale wanajiassociate na kanisa, kama siku ya leo vile tumesikia katika kanisa. Kĩko kĩla kyeekĩka vu kyeethĩa kĩ kya aibu nene mũno kwa nthĩ yitũ ya Kenya, and mostly kwa serikali, nũndũ kũla kũndũ kũiĩtwe kwondũ wa ũthaithi kwĩthĩaa kwĩ kũvathe kwondũ wa ũthaithi, na kũisiĩawa nĩ mũndũ wĩva ũla waĩlĩte kũka kana nũũ ũla ũtaĩlĩte kũka. Nũndũ ethĩa Gachagua nĩwathi kũthaitha, athi ũthaitha o tondũ nĩ kanisanĩ, na ta ekoka o vala nĩĩ kanisanĩ, nĩthĩo namũnenga mwanya, nũndũ kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte, na vai mũndũ waĩle ũsiĩĩwa nyũmbanĩ sya ũthaithi, kana akatw'ĩka ta mbũlĩli yasembaa yalika ĩkanisanĩ. O na vo vala ve wĩvitho mũseo mũno kwa andũ, nĩ ĩkanisanĩ, ti nza ya ĩkanisa. Na o ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa ũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa, maelesya kana kĩla ũmwe e na ũthasyo wa kũthaitha makanisanĩ onthe ma vaa nthĩ ya Kenya. Maelesya kana ethwa mũtuo ta ũyũ nũkũendeea na ũtwaĩĩw'a, nĩvatonyeka o na ene nthĩ makalikwa nĩ wia wa ũthi makanisanĩ. Hata kama ni nani, wajue ya kwamba hiyo ni siasa mbaya ya namna hiyo itaendelea, lakini huo ni upuzi. Siasa za aina hiyo zikome. Watu wa Kenya wanataka amani, na siku ya ibada ni ya kuheshimiwa sana. Nĩenda ũkũlya serikali nĩ kana ĩnenge ndaĩa nyũmba sya ũthaithĩa, o ũndũ tũnengete serikali, ũndũ tũtathi ũbomu nthĩnĩ wa polisi, kana tũkai State House, now'o serikali nayo yaũle ũnenga ĩkanisa ndaĩa, nũndũ ĩkanisa nĩ vandũ vombanĩawa na vena license ya kũmbanĩa, na ti vandũ va mbũlĩli, ĩndĩ nĩ vandũ vala andũ moneaa wovosyo. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, twĩenda kũleana vyũ na tũyĩumanĩa kĩko kĩla kyeekwa na vinya mũnene ithyĩ ta ĩkanisa. Twĩasya kana ũsu tiw'o mũtuo wa serikali na ĩkanisa, nũndũ twĩthĩaa twĩ na ndaĩa ithyĩ, na ethĩa twĩ na ndaĩa ya serikali, no mbaka nayo serikali ĩmanye kũnengane ndaĩa na ĩnenga nyũmba sya ũthaithi ndaĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maendee na kũvanĩĩa nzĩa mbithianu ya kũĩkĩĩthya kana President William Ruto atongosya kwa term ĩmwe, o tondũ yĩthĩĩtwe kĩtĩkĩso kyoo kya one term kĩthĩĩtwe kwa kavinda yu. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla wa People's Liberation Party, PLP, Martha Karua na Fred Matiang'i nĩmanakomanie kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩnookĩlilye makũlyo kumana na kũkosekana kwa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla o kyumwanĩ kĩĩ ũnaendeeie kũtangaasa kana nũkũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũanĩnĩ twathi, vala nayo silikalĩ ĩendee kũvangĩthya mawalany'o ma kwosa ĩngĩ kwa term ũngĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩtina wa kwĩna mweka me isionĩ syoo sya mĩsyĩnĩ kũtanĩa masikũkũ na ene nthĩ ma isio isu, wakana wa kyumwa kĩĩ nĩw'o ũnaĩ mũthenya mwĩthĩanu wa atongoi ma ngalĩko ilĩ kwĩkala nthĩ kũvanĩĩa mĩvango ĩmbi ya mwaka ũũ. Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa People's Liberation Party na Fred Matiang'i wa Jubilee katĩ wa atongoi angĩ maivanĩĩa kũtembelea nzama ya IEBC wakatatũ wa kyumwa tũendete. Kũneenanĩsya ũndũ wa ũsakũani wa mwaka twathi mbee wa atongoi asu kũvanĩĩa kĩkalo kĩ mwanya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Kũvanĩĩa mĩvango mbeange mĩthĩanu ya ũndũ wa kwĩvanga mbee wa ũsakũani ũsu. Kenya Central oye! Mutira oye! O na ũu vo, ũkosekanu wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ũmbanonĩ ũsu ũnookĩlilye makũlyo ala atongoi aa ma ngalĩko ilĩ matanamanenga ũsũngĩo. Gachagua ũla mũthenya ũmwe ĩtina ĩla nĩ wakatano wa kyumwa kĩu ũnaĩ na ũmbano na amwe ma atongoi ala makwatĩĩe kyama kyake kya DCP mũsyĩnĩ wa Nairobi. Mbee wa kũtwaĩĩsya kampeini ĩlembetanĩ yake ya Central wa thanthatũ, vala ũnaendeeie kũweta kana akokitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete. Ũpresident ũla mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũnaũwetie ndwĩ na mũndũ kavindanĩ kala ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Mwingi ayonany'a kwĩtha ayũmĩlĩlya mata. Mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Number two ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ni ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. We will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula. Ũmbano ũsu manawetie ũmwe wa kelĩ weteele kwoneka kana nĩmekumĩla mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kĩvĩla kya ũpresident kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Ngalĩko ya silikalĩ ya broad based ĩla ĩminĩte kũamũa President William Ruto nĩwe ũkokĩlya kĩvevelo kyoo aendee kũkũna kĩlata vaa Kenya kwĩkũnĩa malevenĩti kambeini sya wasi. Vala nthĩnĩ wa mbũmbano ila wĩthĩĩtwe ayany'a ilovia sya kũthanthasya mũika sya nyota wĩthĩĩtwe ayĩkũnĩa maleve na kũkanga ngalĩko ya ũlei na ndeto. Ĩtambya ya kwa ilovia ii kwa mũika yoneka yĩ ya kũvovya ngoo syoo mũno ĩtina wa maandamano ma Gen Z ma myaka ĩlĩ kĩatĩanĩsyo ala matelemilye kũvalũkya ũpresident wake. Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion? Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world? Mlisikia hiyo story? Ena mũĩkĩĩo ĩlembeta ĩla umĩte ya Rift Valley ĩkamũkwata mbau yĩana kwa yĩana ũsakũaninĩ twendete na ate na mũĩkĩĩo mwingĩ na kula ila syamũtw'ĩkĩthisye president ũsakũaninĩ mũvĩtu sya Mount Kenya. President Ruto ethĩĩtwe aĩkĩte mũĩkĩĩo wake ĩlembetanĩ ya Nyanza ĩla kũvalana kwa kyama kya ODM kũnonekie kũyĩkĩa mũisyonĩ ũkwatyo wake ĩlembetanĩ yĩĩ. Ĩtina wa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na Raila Odinga Junior na mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna kũleana na mwolooto ũla ũnoosie nĩ mũtongoi wa oyu wa ODM Oburu Odinga wa kwambĩĩa ũneenany'a na kyama kya UDA vala wakyumwa mũvĩtu vanaĩ na mbũmbano ilĩ kĩvathũkany'o sya kyama kya ODM. Ũmwe Kibra ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga na ũngĩ Kakamega na Vihiga ũtongoew'e nĩ Oburu Odinga. Kwenye hii safari, sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka. Dereva amekufa. Aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa wanaketi mbele wamekimbia kwenye steering wheel. Kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnonekete kũvosya mwaki wa Winnie Odinga na kũete ODM vamwe na ĩndĩ kwĩsinda ĩlembeta yĩĩ ya Nyanza, President William Ruto aimwoloota mũka wa mũtũtia Raila Odinga, Ida Odinga, kyumwanĩ kĩĩ kũtw'ĩka ambassador na ngwatanĩonĩ ya kũkitĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ya UNEP, ĩtambya ĩla atongoi ma mwĩtũ kuma kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ manaĩkwatie mbau, ĩndĩ yavũthĩĩw'a nĩ ngalĩko ĩlĩ ĩtongoew'e nĩ Cleophas Malala, ũla ũnawetie mwanya ũsu nĩ nzĩa ya kũmwonga Ida Odinga. We know Mama Ida has stood for the right of women and girls. Yes. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Yes. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Dr. Canon Ida Odinga. Mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya, leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani, kina mama? Ni raha, si raha? Ndĩlivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩwanengane mwamũlo amanyĩw'a onthe ma grade 10 na ala matanamba ũlika sukulunĩ sya sekondalĩ kwĩkĩĩthya nĩmathi sukulu kwa mĩtũkĩ mena fisi na mate naw'o. Aineena kauntinĩ ya Kericho, Kindiki nũĩkĩĩthĩsye asyai vamwe na amanyĩw'a kana mawalany'o nĩmaendee na kwĩkwa kwĩkĩĩthya kana maũndũ ma kĩsomo nĩmaĩla. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamenda amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũlika masukulunĩ ma senior secondary kũlika masukulunĩ ala mosetwe mena fisi kana mate naw'o, vala waweta kana mũvango wa ũnenany'a wa kĩsomo kya amanyĩw'a asu ũkatwaĩwa mamina kũtonyelela masukulunĩ ala mosetwe wikinĩ ũũ. Hii elimu vile vile, tumejenga 23,000 classrooms across Kenya. Tunajenga saa hizi 1,600 laboratories. Ndio wale wameenda grade 10 na wanataka laboratories wapate shule ziko na laboratories. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba hatutakubali elimu yetu ipate matatizo. Na mmesikia wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Sijui kama tunaelewana jameni. And already I want to inform the naysayers, after the presidential directive, I have spoken to the Ministry of Education this morning. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini, about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi, kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine, watoto wetu wakiwa shuleni. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kericho vala wathĩthĩa ũmũnthĩ, mũnini wa president nĩwaweta kana no namba nini ya amanyĩw'a ma grade 10 ala matambĩte kũtonyelela masukulunĩ ma senior secondary. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala metambanĩte nake nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kũ Kericho. Mheshimiwa Rais amesema watoto wa shule waende, wale wa grade 10 waende hata na ile uniform wako nayo. Hebu mpatie mkono rais, Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hiyo. Ningependa kusema kwamba wazazi, mtume watoto waende shule, hiyo mambo ingine tutasort out baadaye ama Mheshimiwa Rais atasort. Ona wĩ o vo, ũneenany'a wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩwaneenanisw'a vala ngalĩko ya ũlei yendeka yeke kũvũthĩĩsya kadi ya SHA, kũu silikalĩ nayo ĩiweta kadi ĩsu nĩthũkũmĩte na kũtethya Akenya aingĩ. Mwambie kwamba SHA sisi tuliipiga msasa vizuri wakati ilikuja bungeni. Hapa Maema, wakati tunazungumza, hii dispensary ya Maema kupitia mfumo wa SHA tayari, kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni 1 as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi. Wakati NHIF ilikuwa, kuna siku NHIF ilituma pesa hapa? Hakuna siku hata moja. Kwa hivyo sisi tunasema we appreciate the progress that is being made in the health sector. Na anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. Ndĩlĩvoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo ma kũkonĩa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana nũkwona ta ve mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kana nĩ nganda ya siasa ĩendee na kũthaũkwa kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 391 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya ũtũmani waku. Ndũkathi vaasa, ndeto sya kĩtheti. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana imwe sya ndongoi sya kyama kya ODM itongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa wanda kĩsionĩ kya Kawangware ĩla yĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Ilovi. Ndongoi ii na ila syĩthĩĩtwe iisukumĩĩsya kũtwaĩĩw'a ũmbano mũnene wa amemba kyamanĩ kĩĩ kũsakũa mũtongoi mweũ wa kyama kĩĩ ĩtina wa Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ yu, nĩsyaendeea na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũema kwĩanĩsya ituĩ 10 ila kyama kya UDA kyeekĩie na ODM mwakanĩ mũvĩtu. Atongoi aa evo Sifuna, mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, na ngavana wa kaũntĩ ya Siaya James Orengo mayĩyĩava kũendeea na kũvĩlũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũeka kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo asu. Kwa kĩla kĩonekaa ta kĩtw'ĩkĩte mũtuo nthĩnĩ wa kyama kya ODM, yu nguthu ya amwe ma atongoi kyamanĩ kĩĩ nĩmaema kũvika ũmbanonĩ wa kyama kĩĩ, ũla watongoew'a nĩ mũtongoi wa kyama kyu, Oburu Odinga, kaũntĩnĩ ya Kisii. Nĩmethĩwa maitambũka kanisanĩ wa Coast PAG kĩsionĩ kya Kawangware kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nguthu ĩno ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna na James Orengo mailũlũmĩĩlya kana no mũvaka silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩanĩsye amwe ma maũndũ ala mũtũtia Raila Odinga na President William Ruto meew'anie na meekĩa saii mwakanĩ mũvĩtũku. Wakitunga haya maneno na akaweka sahihi pamoja na Rais Ruto. Kitu cha kwanza ambapo Raila alisema katika haya maandishi ni lazima tuangalie Mambo ya cost of living, hali ya maisha. Kuna mambo ya coalition. Raila alikuwa anasema lazima hizi zitimizwe kwanza, ndio tuanze mambo ya coalition. Alisema watu kushika wakiholela holela, na wengine ambao waliuliwa, lazima haki itimizwe. Msidanganywe. Raila hakusema mambo ya coalition. Alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Ndio akiridhika, anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya na hao wenzetu kazi. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayasya kana yu ĩvinda nĩyĩvikie amũika mose ũtongoi kyamanĩ kya ODM, na vala waweta kana kethĩwa nũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya kyama kĩĩ, akasukumĩsya amemba ma kyama kyu makuthũke nza wa silikalĩ nthanthau, na vala watũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Niwaulize, yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali pale, niwaulize swali moja. Umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase wamekulipia fees? Biashara yako imeinuliwa? Kijana wako anaenda shule? Pesa ya matibabu umepata? Kwa hivyo Broadbase ni bu? Broadbase ni bu? Wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Saa ya vita, Babu ni mkubwa. Saa ya kuingizwa jela, Babu ni mkubwa. Saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. We will stand firm. Tutapigana mpaka wakati wa mwisho. Ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM kwa kwĩthĩwa na ĩvango ya kũthoosya kyama kĩĩ kũla kwĩ silikalĩ, mĩweta ta mateĩsa kwĩtĩkĩla kũmelw'a nĩ syama ingĩ, ĩndĩ meĩkĩa vitii na kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyeethĩwa ĩlevenĩ mwakanĩ wa 2027. Hawa ndugu zetu wengine ndani ya chama wanahubiri amani na wanatunolea visu sisi ambao tumekubali mambo ya amani. Can you imagine? Mimi leo naambiwa ati siwezi kuja Kawangware, mimi Sifuna. Inawezekana kweli? Kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu. Ene nthĩ wa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ve na vata wa ĩkanisa kũthũkũma ũĩ mwamba na kũkwata mbau silikalĩ na kũtetheesya andũ ala mavikĩĩte na ũkũnĩka nĩ mũnyao. Na mũlele mbetanĩ ya ĩũlũ ya Kenya kavindanĩ kau, Mudavadi aikũlya ĩkanisa kũvoya na kũtetheesya silikalĩ kũete mũuo katĩ wa atongoi na ene nthĩ. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineenea kanisanĩ wa Ngilombo Cathedral mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa ĩkanisa kũkwatana na silikalĩ kũtetheesya maũndũ amwe katĩ wa ala maĩthĩtwe maitũnga nthĩ ĩno na ĩtina, ta kũkwata mbau na kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũnyao isio kĩvathũkany'o, na mũno ĩlembetanĩ ya ĩũlũ ya Kenya. Currently, some parts of our country and the region are facing devastating drought occasioned by the shortest rainfall recorded in recent times. An estimated 2.5 million citizens are at risk of severe hunger and water scarcity if the drought persists. The National Drought Management Authority reports that 10 counties, mainly in north and affected by drought, we urge religious organizations to continue supporting the government's humanitarian and food security efforts. O wĩ o vo, Mudavadi nĩwenda ĩkanisa kũvoea mũuo wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ na kũtetheesya kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ na atongoi ma kĩsiasa. In light of evolving geopolitical dynamics, shifts in the global order, global power politics, and posturing, and increasing threats to multilateral institutions such as the UN, this is a moment to call for prayer and collective reflection in support of global harmony, defense of multilateralism, and shared prosperity. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwathingĩlĩla vata wa kanisa kũkwata mbau selekalĩ maũndũnĩ ma ũnyuvani na mĩvaka, o ũndũ ũmwe na kũtaa Akenya kavinda kala motambũka nthĩ ingĩ. I encourage the Global Cathedral Church and other religious organizations to partner with the government in consolidating the democratic gains by actively promoting voter registration, supporting and praying for a strong, independent Electoral and Boundaries Commission. Additionally, we encourage this church and the wider religious fraternity to create awareness and guide our young people on the importance of respecting the laws of host countries when traveling abroad. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ aĩmi ma matunda ma mavakato na aĩmi ala mena wendi wa kũĩma mavakato kũvanda mĩtĩ ya mĩvakato kwa wingĩ nĩ kana kwĩthĩwa maikwata mbesa kwa nzĩa ya mĩtũkĩ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ndongoi ya ngwatanĩo, kana nĩ ndongoi ya ngwatanĩo ya aĩmi ma mavakato kuma kũya kauntinĩ ya Makueni, Ernest Kioko Ngunga, vala eneena ũũ ĩtina wa kũtambũka mĩũndanĩ ya amwe ma aĩmi ma matunda ma mavakato na ala methĩĩtwe makĩmanyĩw'a mwakanĩ mũthelu ĩũlũ wa ũĩmi wa matunda ano sokonĩ wa Kĩkĩma, na ala mavikie na kũtetheew'a na kĩsomo kĩĩ. Titus Makau na maũvoo. Ĩtina wa Ngunga kũtambũka mĩũndanĩ ya aĩmi aa, nĩwoneka e na wĩanĩu. Ĩtina wa aĩmi ala makwatie kĩsomo kĩla kyaetetwe mwakanĩ mũthelu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni, kũketha mavakato nesa na kũkwata soko ũla ũkũmathooea na thooa mũseo, na vala waumya ũthuthyo kwĩ aĩmi kũvanda mĩtĩ ĩĩ, aiweta kana nĩkũmaetea mbesa kwa ĩvinda yĩ mĩtũkĩ. Last year tulikuwa na event ya Makueni Avocado Summit mwezi wa 10. Tulikuwa tumeleta wataalamu wa kufunza mambo ya avocado, venye iko supposed kupandwa, kupaliliwa, madawa yenye iko supposed kutumiwa. Na naweza sema saa hizi naona mazao ya hiyo kazi tulifanya last year mwezi wa 10. At least tumekuja kwa mkulima Kiio na tumeona mazao yake. Tumeona harvest yake ni very clean, avocado zake ziko vizuri, na at least tumepata kampuni. Nataka niwahimize wakulima wa avocado na wenye wanataka kupanda avocado, msishughulike na mambo ya kuambiwa avocado utapanda ichukue muda wa miaka 10, miaka 7, miaka 5. Avocado ni miaka 2 na nusu ukipanda, na after miaka 2 na nusu, mazao utapata. Aĩmi ala makwatie kĩsomo ĩũlũ wa ũĩmi wa mavakato namo mena ũtanu ĩtina wa kũketha nesa na vala mavikĩĩie kũkwata soko. Hiyo conference ilitusaidia sana kama wakulima. Tulihudhuria, tukafunzwa jinsi ya madawa, kuweka matunda dawa, mbolea, nini, tukapata mafunzo ya maana sana. Kwa hivi sasa tumepata mafanikio mazuri. Matunda imekuwa safi, safi, na tunatarajia bei itaimarika kwa sababu ya mafunzo ambayo tulipata. Matunda moja tulikuwa tunauza kwa shilingi 10, saa hii bei yake inaelekea 28 hadi 30. Kwa hivyo niko na miti kama 450 kuelekea 500 hivi. Na natarajia mtunda mmoja mwaka huu itaweza kuwa inaweza toa zaidi ya matunda 700, kwa sababu najua mambo ya madawa sasa. Leo nimechuna kama tani 4 na bado matunda iko kwa shamba. Hii ni ile nilikuwa Mbeleni hatukuwa tuna mazao enough, hatukuwa tunapata mazao ya kutosha, but saa hii tunaona tumevuna, tumepata 2500 kgs kwa hii season na tunashukuru. Kitambo walikuwa wanachukua na around 60. Yeah, na saa hii tunaona imepanda, imefika 110. Hii mazao ya avocado huwezi compare na mimea ingine kama mahindi, manake kama crate moja inaweza, kama tuseme crate kama 10 unaweza nunua hata gunia mzima ya mahindi. So, mumea ya avocado iko na faida kubwa sana. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩkĩva Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa Jomvu Badi Twalib nĩwambĩĩsye agenda sya kwaĩlya kĩsomo kĩeleelonĩ kya kwongela ndaĩa vamwe na kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala mekwĩthĩwa kana ala mekwĩkalĩla kana mekwĩkala masukulunĩ maingĩ na kũĩkĩĩthya kana maũsũngĩo nĩmaĩla nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Mombasa ĩtina wa kũvingũa sukulu mweũ kũya Mreroni Jomvu nĩ kauntinĩ ya Mombasa. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩĩ, Twalib nĩwasya kana kĩmanyĩsyo kĩla kĩna sukulu sya mũsingi, junior secondary na senior secondary kana kĩambĩĩw'e kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte walany'o wa CBE. Red Cross ya mambo ya mimba za mapema. Lakini leo tuliona mimba za mapema ni ile transition period ya kuwa mtoto anasoma hapa, lakini anaenda Miritini Secondary, anaenda kwa shule nyingine. Kwa hivyo kila kitu tuka integrate katika sehemu moja. Leo mtoto akitoka hapa, transition period yake, anatoka kwa grade fulani, anaenda kwa junior secondary, kwa elevated tena kwa senior secondary. Na kitu ambacho tumehimiza watoto ni kusoma kwa bidii. Na leo Miroroni ukiangalia hata discipline ya watoto, namna tu ukiwaangalia mwenyewe, unajua kuwa there is a total transformation here. Kwa sababu elimu zamani haikuwa namna hii. Na hapa watu walikuwa wakipata term kama mashambani. Watoto wetu walikuwa kusoma ni kidogo, hata familia za watoto wanaosoma wajulikana wa fulani na fulani na fulani. Lakini leo tukiangalia the big number, watoto wamekuwa sharpened, wanasoma na wakitoka hapa wanaendelea mbele. Nimesema kama mbunge, kwa vile hii ni hardship area na ni mahali ambao ni mbali, kwa hawa watoto wote ambao wameweza kutoka kwa grade ya chini na kuenda kwa senior school, ni kuona kuwa watalipiwa fee wote na CDF. Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Syongama saa 3 ndũsyokethetye tũnengelelye maũvoo maitũ na twĩsoma maũsũngĩo maku ala ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩthya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.